Dega sa ai hlăm drei plah wang, čuang jơ̆ng hrăm mbĭt mâo uêñ kơ êlan klei dlăng, dlăng kơ čhiăm gru mơ̆ng asăp ai khua păn kŏ. Khăt ti leh wa ñu, ñu toh, ñu khăt leh ñu toh. Anăn, kâo hiăp. Mơ̆ng anei kâo lŏ bi bang mĭt wa, ñu ƀuôn sang khăp jing, tơlơi anei mơ̆ kiăng đŭng hăng klei yăl dliê. Kơ ană ƀuôn sang ta ară anei tŭ rŭng răng tơ čŏk hia yua kơ lăn ala, kơ Yuăn plư. Tui kơ anih. Sa, plei kơ weh. Ƀuôn Kŏ Êmông. Ƀuôn Kŏ Êmông. Xã Ea Phúc. Ea Phúc. Ea Phúc, huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk. Anăn yơh. Tỉnh Đắk Lắk ih hmư̆ leh, kơ tlei hruê anei, tơpul kơ mei mâo mă, kơ tơpul ƀing knŭk kna Yuăn, hăng tlei čăm biêng, ngă sat sua lăn ala. Tui kâo hmư̆ kơ ană ƀuôn sang, ñu ri dlê, ruă ruê, tui video anei ih ƀuh. Ñu ngă, ñu yap bìa đỏ giả. Yua anăn ñu ngă bìa đỏ giả anei yơh, ñu tui xâm lược, leh kơ lăn kơ ană plei pla. Anăn knŭk kna Yuăn ñu lĕ hiưm pă, ñu lĕ djru kơ ană ƀuôn sang ñu lĕ. Pơhdĭp kơ ană plei pla ñu yap ñu lĕ brei. Lĕ dân tự dân. Yua kơ lĕ ñu lĕ, lĕ dân tự dân. Tơdah ñu nao ñu pô. Arăng thâo tơ ñu knŭk kna sua lăn ala. Hiưm pă ñu brei Yuăn dăng Yuăn ñu mơh. Ană ƀuôn sang pô tŭl. Kčăm biêng. Leh dŏng truh hăng klei djai brŭ. Tơdah tơpul ƀuôn hgŭm quốc tế tơña tui dah tơña hiưm ñu lĕ. Ñu lĕ tlei anei ƀu djơ̆ kơ mei ngă ôh, yua dah ană ƀuôn sang dăng kơ ană ƀuôn sang. Mei bi kăn yua anăn mâo tlei djai anei. Yuăn dua. Anăn hlâo mei kiăng brei ih hmư̆ dơ̆ng, Dega News grăp hruê mmông brei ih ƀuh klă tlei video rup anei hăng tlei rŭng răng anei. Yua anăn mĭt wa, hiưm pă ară anei. Knŭk kna nao ñu pơmŭt hăng ƀing mnuih kơ kiă kriê pô ƀuôn khua kiă kriê ƀuôn sang. Yua anăn anei tlei kĭ lăn ala hăng tlei bìa đỏ anei lĕ. Mă mơ̆ng khua ƀuôn sang Yuăn, yua anei ya lang. Ya lang anei hiưm pă, ya lang lĕ kơ ƀu thâo hluh ôh, thâo krăn ôh, brei kĭ tăp năng tŭt mtnga đuč, brei mâo prăk kơ, ƀu mâo prăk ôh tăp năng. Sa get ya lăk, sa ya, sa pñan čĭm. Krô tơm anăn, kơ kĭ pia. Pơ ñu kĭ anei hiưm pă lĕ, ñu kĭ anăn lĕ brei sang nhượng đất bìa đỏ, pô anei ƀiădah pô dih. Yua anăn ƀu djơ̆ sa čô pô lăn ala anei ôh mĭt wa, lu lu mnuih mkăn dơ̆ng hăng tlei mâo. Kăn kơ tlei anei knŭk kna sua lăn tam til. Ñu lĕ tlei anei leh hiưm pă, ñu lĕ lĕ brei kơ ană ƀuôn sang leh knŭk kna ñu yap giải phóng mặt bằng. Hiưm pă tlei pia arăng lĕ giải phóng mặt bằng. Anăn yơh đưm đă ară hlâo dih tlei tlâo kmrŏng lu. Ñu hlâo kiăng giải phóng mặt bằng hiưm pă. Ñu tuh ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô mơ̆ng miền Bắc. Leh ñu yom thưr ƀai anih kơ ƀăng ƀăng anei ñu yap gah Cần Thơ. Ñu čih ƀai kơ ƀăng hiưm pă ñu čih. Ai muốn làm giàu hãy xuống Tây Nguyên. Ih ƀuh yơh. Anăn anei ară anei kơ ană ƀuôn sang kơ ngoài Bắc dih lĕ gah Hà Nam Ninh. Gah Thái Hà, leh dơ̆ng gah Phú Sơn 4, leh dơ̆ng lu gah anih Nam Hà, Ba Sao. Trŭn lu mă anih lăn tăp ngư ta, đa wăt ñu nao lĕ, lăm sa blan ñu trŭn lĕ. 500 kŏ mnuih tăp năng 18 hộ, 28 hộ dih trŭn. Trŭn lĕ ñu ƀu dôk mơ̆ng plei ôh mĭt wa, ñu ba anei hiưm pă. Ñu nao tuh kơ ƀơi dlê, ƀơi dlê kmrŏng. Kyâo tâo čar, leh noh êa hiam, ñu nao tuh ƀơi anăn yơh. Anăn anei Yuăn ñu ƀuh kơ tlei anei ñu hŏk mă sa blan sa boh sang ñu kuăn lăn hiưm pă, lăn ană ƀuôn sang ta. Đa 10 héc, đa 20 héc, lăm sa boh gia đình ñu. Anăn anei lăn ană ƀuôn sang ta hiưm pă, đa djơ̆ lăn hma, đa djơ̆ lăn êa, hma êa, đa djơ̆ lăn tưr, pla bi blang, pla ptơi, pla anăn djơ̆. Lăn anei pă ñu lĕ lăn djơ̆ lăn ană ƀuôn sang, lăn nhà nước. Ih ƀuh yơh. Ñu ƀu thâo krăn đưm đă ară hlâo hnư knŭk kna Yuăn ñu ka tuh kơ ană ƀuôn sang ñu pô ôh. Dôk hăng ta hiưm pă ta ƀu mâo bìa đỏ ôh. Ta hdơr mă guai hma ta lĕ phŭn kram, ƀudah phŭn kyâo tơpŏng đuč ta thâo. Leh ta kyâo pơmĭt ta pla đa. Đa kyâo trôl, đa lu ta pŏng ta lĕ guai hma ta. Săm rnuk anei ñu thâo mâo guai hma ih, ƀiădah tơpŏng kram ih, ñu ƀu thâo ôh. Ñu lĕ lăn, lăn nhà nước yơh, ƀu mâo lăn ôh. Ñu lĕ tơdah ih lĕ lăn ih ƀai hră mơar. Anăn anei ơi yă amĭ ama plei pla đưm đă ta mâo hrăm ăt ñu rai, rai anăn mơh. Ta ƀu mâo ôh anăn tĭng. Yua anăn mei brei ih hmư̆ dơ̆ng kơ tlei ană ƀuôn sang bi kdơ̆ng, bi jah hăng tơpul kơ ană ƀuôn sang kơ ñu pô, leh knŭk kna Yuăn kơ ñu gŏ lăn kơ ană ƀuôn sang ta, ta mtê dơ̆ng, kăng pư dơ̆ng. Anăn yơh ih ƀuh mĭt wa, ih dlăng leh hă. Tlei phŭn phei, ƀiădah tlei dlai kơ ƀuôn sang, ană ƀuôn sang ta gơ̆ pla, dŭm thŭn leh kơ mâo phŭn phei ară anei. Săm hiăm pă lĕ. Knŭk kna, leh dơ̆ng ñu tui brei Yuăn, ană ƀuôn sang plei pla pô, bi ksua, leh dơ̆ng tui čih hră lăn ala anăn lĕ, ƀu djŏ lăn ala kơ pô sang ôh. Leh dơ̆ng ngă hră mâo ƀiă đô anăn lăn ala pô mkăn. Yua anăn ară anei Yuăn mơ̆ng pă phŭn kha, yat biă rê, kơ tlei anei. Mă tlei anei mơ̆ng knŭk kna Yuăn. Ñu brei phŭn akŏ ñu kiăng prai kơ ană ƀuôn sang ta, hăng mnêč, mdêč mdar kơ ană plei pla ta, ară anei kiăng ană ƀuôn sang ta lĕ huĭ diñu, leh pih păng prăk hăng kiăng kŏng ngăn, lăn ala kơ ñu sa đuč. Yua anăn mă mâo čư̆ tơ anei yơh, kơ ană ƀuôn sang ta, hrei tăm brei blan tăm dih. Mâo đuĕ pơ Thái, đuĕ pơ Kur, đuĕ Campuchia, lu anih đuĕ mkăn lĕ. Leh dơ̆ng ñu mă tơ̆ng krah lăn, tăp năng đuĕ pơ čar Thái anăn ƀu djŏ ană ƀuôn sang ană Jrai bê ta ôh, tăt lăn. Yuăn ñu pô, tăp năng công an ñu pô yơh. Mă mơ̆ng tui găp mei anei rê lĕ. Rê pơ anei mă ču, anăn gơ̆ lĕ anăn. Ksor Non anei, ih thâo leh. Công an pô yơh pia mơ̆ng Gia Lai dih, pia truh pơ Čkông. Leh tui tlaih pơ Čkông anei ngă tlaih gơ̆ rê truh pơ anei. Ih ƀuh yơh. Mnêč công an mơ̆n anăn yua kơ prăk. Pô ñu ngă tlei ñu mĭn ñu lĕ ană ƀuôn sang ta ƀu thâo, tŭm wăt lĕ mă mnuih ƀu thâo ayŏng adei. Thâo, săm yua hgĕt, ñu kiăng tơ anăn yơh, ñu ngă anăn kah. Dăng ñu ngă dăng tơ ñu. Ha klah công an lĕ ñu kiăng Đảng Cộng sản Việt Nam. Ha klah công an lĕ ñu ƀu kiăng ôh, ñu bi gŭm, ñu djru, hlei kiăng tơbiă čar tač êngao, ñu djru brei, tăt brei lăn. Tơ anăn. Yua anăn tlei anei hiăm pă, tui ha čô dơ̆ng lĕ găp Ksor Huan anei lĕ, mă gơ̆ lĕ kŏng ngăn prăk mah gơ̆ thu mơ̆ng pih. Pô gơ̆ glĕ, pô gơ̆ glĕ leh hiăm pă pơ xã dôk nao wai. Nao ƀĭng mơ̆ng xã mơ̆ng huyện, brei nao wai pơ sang, wai, nao pơ hma, wai pơ hma, nao pơ sang, wai pơ sang mơh. Yua tơ anăn čơ ƀai lĕ kơ tlei tŭm tŭ tŭm đơr, tlei tŭ yua kơ ană ƀuôn sang mơ̆ng tơña Đêga lĕ. Mrô tlâo dơ̆ng lĕ, yua hiăm pă ñu ƀu huĭ ôh kơ wê ƀing Yuăn hăng ƀing tơpul Trung Quốc anei xâm lược xâm lăng lăn ala ñu anih Biển Đông dih, hăng sa Trường Sa. Leh dơ̆ng lu anih mkăn dơ̆ng yua hgĕt lĕ. Ñu tăt wê kơ ană Jrai bê ta mâo lu mnuih ôh, ƀiă mnuih đuč ñu wê lĕ. Yua anăn ta krăp dlăng ară anei knŭk kna Yuăn ƀu mâo tlei dăp năng, săm ta lĕ kơ tŭ mĭt wa. Krăp hmư̆ dơ̆ng tlei kơ ană ƀuôn sang tơ bi kdơ̆ng ur krao hăng kơ knŭk kna kơ ñu pô. Ôi ya. Phŭn phei prŏng leh mĭt wa. Dlăng ih mĭt wa, hiăm pă ih dôk mei mơak mơh hă. Lăn ala phŭn phei ta dlông leh, ih dlăng ñu nao sua mă mtah mtê. Hiăm pă lĕ. Ƀuh yơh. Dlăng ih. Ƀuh yơh. Nhưng mà đôi lúc á, là cái bìa đó là nó thuộc miếng đất khác chứ không phải miếng đất này, hoặc là miếng đất này là giữa cái bìa đó. Thâo mei đăm ñu, hiăp ƀuh yơh, mĭt wa, ƀing kra, hiăp dlăng yơh. Miếng đất mă yơh. Lăn miền Bắc yơh mĭt wa. Ñu sua leh. Kơ anei lah, điện thoại kơ anei lah. Pŏk tơ anei. Mâo krai sua leh lah, dŏ anăn lah, nŏng video đĭ dôk. Video dôk. Ñu sua leh. Ñu sua leh, kâo dlăng lăm dih, ñu sua bia. Ih lĕ mtah mtah Yuăn. Ih nao Yuăn lah. Ƀuh yơh. Djă bruă Yuăn anăn. Dlăng ih. Ih dlăng ih ană ƀuôn sang Đêga, ih dlăng yơh. Biă mă ñu ta thâo khăp kơ ană ƀuôn sang, ta wĭ brei ană ƀuôn sang, găn ană ƀuôn sang ta, djru ană ƀuôn sang ta, Yuăn lăn ala, anăn yơh. Kơ anei ñu yơh, hil kuai nĕč, hil ƀuah ană ƀuôn sang, hiư̆m pă klei jing. Ih dlăng yơh. Khi nói lên huyện mà tên Thiệt. Bịa nó màu chính quyền, huyện Răng. Thế mà. Yua anăn mĭt wa, ih ƀuh leh kơ tlei kơ ană ƀuôn sang ta ară anei thŭn anei ƀrư̆, thŭn ƀrư̆, mă mơ̆ng thŭn 2022 anei lĕ, 20, truh thŭn 22, 23 anei lĕ, ană ƀuôn sang ta rŭng răng prŏng ih mĭ ma yơh, hăng klei lăn ala. Leh wăt kơ bruă ngă, wăt kơ ană mnuih ta lar dê, ih dlăng mâo tlei ƀuh mâo đăp năng sa mta kơ tŭ. Yua anăn tlei krŭ, tlei bi kdơ̆ng, ƀing ih kơ lĕ mei kdŏ čăt êngao. Ih hmư̆ tlei knap Yuăn dah tơ ih, plư tơ ih. Lĕ mei mplư, lĕ mei mblŏr đuč, săm ară anei hiư̆m pă mei mblŏr mơh hă. Mei ară anei mei pơhiăp đĭ, nội có sách mách có chứng, tlei Yuăn lĕ. Mei ƀu djŏ hiăp pơplĕ, hiăp pơplĕ, ôh tui ih lĕ ôh. Yua anăn ară anei lu kơ ană ƀuôn sang ta đuĕ pơ Thái, đuĕ pơ čar Kur, đuĕ pơ lu čar mkăn dơ̆ng. Ară anei yua kơ lăn ala. Yua ta ană mnuih ƀuôn sang ta ƀu mâo tlei hdĭp. Ƀu djŏ ta hdĭp yua kơ sĭ kan, ƀiădah sĭ hdĭp sĭ hra ôh tui Yuăn ôh. Ta hdĭp mơ̆ng lăn. Tui yua knŭk kna Yuăn mă hĕ lăn ta. Nao kpĭ pet hĕ tlei hdĭp ta hiư̆m pă kiăng hdĭp. Ƀuh ta pơđuĕ yơh. Yua anăn tlei anei hiư̆m pă. Ñu kiă kriê. Ñu dưi pia lăn ih. Ñu dưi tăt lăn ih ñu pia. Ñu kiăng pơtlưh knŭk kna kơ ñu pô. Leh dơ̆ng hăng tlei lăp đăp năng. Bi păng kơ ană ƀuôn sang, kar kaĭ mơh. Yua anăn ană ƀuôn sang ta anei kiăng mâo tlei rngai, ƀu kiăng kâo ôh, ƀu kiăng kâo ôh. Ta ƀu nao, ƀu mâo kiăng ôh mĭt wa. Ih khŏm bi kdơ̆ng, ih khŏm hiăp tui hăng ană ƀuôn sang ta anei, hâo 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 hăng Yuăn anei. Bi kdơ̆ng tơ ñu, anăm huĭ kơ ñu mă video, mă rup, mă anăn ñu. Leh brei ƀing tơpul ƀuôn gŭm, djă bruă pơdah kơ ñu, ƀơi anih ƀuôn gŭm prŏng. Leh čŏng phat kđi, tơ ñu sua kơ lăn ala tăp ngư ta. Bơni bi păng mĭt wa, Dega News, grăp hruê mmông dah đĭ kiăng tơ ih ƀuh klă thâo pơñen kơ ta hdĭp kơ ană ƀuôn sang ta. Tơdah ta ƀu ngă, ƀu mâo pô hlei ngă pơ ta ôh. Ta khŏm nao leh ta ngă kah ta mâo leh dih. Anăn bơni kơ bi păng mơh hŏk mơak ih grăp dlăng, mâo mnĭt mmông ƀing đung đĭ, Dega News, brei ih grăp ƀuh, leh mdah hiu, kah pha lu mnuih riêng kah, brei ƀuh dơ̆ng hăng tlei mdah anei. Bơni bi păng.